Shalom saudara-saudari yang dikasihi oleh Tuhan Yesus. Pada hari ini saya akan mengungsikan satu topik yang diberi tajuk, bolehkah orang Kristen meminum arak ataupun wine? Mungkin kamu ragu-ragu terhadap agama Kristen dalam banyak hal. Apakah yang Alkitab nyatakan tentang pelbagai perkara di dalam hidup? Mengapakah corak kehidupan orang Kristen nampak seperti tidak terlaras berbanding dengan agama lain? Kan hidup akan menjadi lebih senang kalau perintah-perintah yang diberi dalam semua aspek kehidupan, dari segi pemakanan, pakaian, bergaul dengan orang, perkawinan, pergaulan dengan keluarga dan kawan-kawan, dan banyak lagi. Jadi semua pergumulan ataupun soalan boleh dijawab dengan kata-kata Yesus sendiri di dalam perintah yang terutama, yaitu kasihilah Tuhan Allahmu dengan sepenuh hatimu, dengan sepenuh jiwamu, dan dengan sepenuh fikiranmu. Inilah perintah yang terutama dan terpenting. Perintah kedua sama sepertinya, kasihilah sesama manusia sebagai kamu mengasihi dirimu sendiri. Seluruh Taurat Musa dan ajaran nabi-nabi berasaskan dua perintah ini, yaitu Matius 22 37 sehingga 38 dan Matius 12 ayat 28 sehingga 31 dan Lukas 10 ayat 25 sehingga 28. Merujuk kepada pertanyaan, jika seseorang Kristen berdosa apabila seseorang minum arak ataupun wine, terdapat beberapa ayat Alkitab yang mengatakan ataupun menggalakkan manusia supaya jangan minum arak di dalam konteks yang tertentu, tetapi bukan secara keseluruhan untuk semua orang. Kalau kita lihat di Imamat 10 ayat 9 dan Bilangan ayat 6 ayat 3, Hakim-Hakim, 1 Samuel, di Amsal, di Yesaya. Dari segi konteks, salah satu contoh adalah larangan di dalam Lukas 1 ayat 19 yang menyatakan dia akan menjadi orang besar di sisi Tuhan. Dia tidak boleh minum wine ataupun minuman keras. Sejak di dalam rahim ibunya, dia akan dikuasai oleh Roh Allah. Dia di sini merujuk kepada khas kepada Yohanes Pembaptis sahaja dan bukan saranan untuk semua orang Kristen. Ini kerana Allah mempunyai rencana yang besar untuk Yohanes Pembaptis. Di dalam Ulangan 6 jelas dinyatakan mereka yang menghaskan diri bagi Tuhan sebagai orang Nazir, sehingga yang dilarang meminum wine ataupun minuman keras. Namun demikian, Alkitab juga tidak melarang untuk umat Kristen daripada minum wine ataupun minuman keras, sebarang jenis minuman yang mengandungi alkohol
Ulangan 14 ayat 26 menggalakkan umat Israel supaya membeli minuman dan makanan dan minuman seperti wine yang diminum supaya bersukacita untuk meraihkan kebaikan Tuhan di dalam hadiratnya. Yang Kristen diarahkan adalah jangan menjadi mabuk. Kalau kita lihat di Efesus 5 ayat 18. Ini karena seseorang yang berada dalam keadaan mabuk biasanya akan diikuti dengan kesan keburukan yang lain. Di mana di Amsal dia mengatakan itu, Amsal 23 ayat 29 sehingga 35. Dan tambahan pula, umat Kristen juga diarahkan supaya tidak membenarkan badannya mereka dikawal oleh sesuatu yang bukan daripada Allah. Itu kita lihat di 1 Korintus 6 ayat 12. Kristen juga tidak boleh menjadi batu sandungan kepada orang lain. Berdasarkan prinsip-prinsip tersebut, seseorang yang minum tidak akan menjadi contoh yang bagus untuk memuliakan Allah. Itu kita lihat di 1 Korintus 10 ayat 31. Berkata pepatah, mencegah lebih baik daripada merawat. Perlu diingati bahwa Yesus sendiri menukar air kepada wine. Dan nampaknya dia juga minum wine waktu kenduri di Kana. Dan pada zaman Perjanjian Baru, air yang biasa minum berasal daripada telaga dan berkemungkinan besar air tersebut tidak bersih. Dan berlakunya kalau air tidak bersih, air itu juga dicemar oleh bakteria, virus dan bahan-bahan lain. Ini sebabnya lebih banyak orang minum wine daripada air pada zaman Yesus, karena ia memilih air yang lebih bersih dan sehat. Di dalam 1 Timotius bagi 5 ayat 23 juga Paulus mengalahkan Timotius supaya minum sedikit wine dan bukan bergantung kepada air sahaja kerana keadaan perut Timotius yang peka. Kasihilah Tuhan Allahmu dengan sepenuh hatimu dan sepenuh jiwamu dan dengan sepenuh fikiranmu. Ini adalah perintah yang terutama dan terpenting. Dan perintah kedua sama sepertinya, kasihilah sesama manusia sebagai kamu mengasihi dirimu sendiri. Seluruh Taurat Musa dan ajaran nabi-nabi berdasarkan dua perintah ini. Kesimpulannya, umat Kristen dibenarkan minum arak ataupun alkohol, tetapi tidak digalakkan berbuat demikian kecuali untuk tujuan kesihatan seperti kes Timotius. Perbuatan minum alkohol itu tidak dianggap sebagai dosa, tetapi ia mungkin memberi peluang untuk seseorang yang tidak pandai mengawal diri terjerumus ke dalam lembah
berdosa setelah meminum arak, melebihi tahap toleransi dia. Pendek kata, mengikut prinsip yang diberi dalam Alkitab, seseorang Kristen yang menahan diri daripada minum arak dapat menyenangkan hati Allah dengan lebih senang lagi berbanding dengan Kristen yang minum arak. Setakat ini perkongsian ataupun renungan saya untuk dapatkah orang Kristen meminum arak ataupun alkohol. Sekian, bertemu lagi di episode yang akan datang. Tuhan memberkati.